Ale. Bonzour. Wi, mersi boukou. Mo ti anvway zot enn ti mesaz. Ena boukou inn reponn mwa pozitivman. Pou enn ti zanfan aprann lir, nou kone li bizin konn A, B, C, D ziska Z. Me ena boukou dimoun, ki zot fer, zot ekrir A, B, C, D ziska Z lor enn tablo oubien lor enn papie, e zot fer zanfan la lir sa toulezour. Zanfan la koumans agase ar sa, e finalman paran la dir, "Me zanfan la pa pe konn lir, zanfan la, li pa pe resi memoriz tousala." Li pa neseser ki enn zanfan li bizin memoriz par ker A, B, C, D ziska Z avan, lerla li aprann lir bann ti mo. Non, li pa neseser. Seki zanfan la bizin kone, li bizin konpran let, ki ete sa. Parski kouma mo dir zot, pou enn ti zanfan, let, li enn zafer abstre. Pou li, kan li pe get sa, li pe trouv sa koumadir bann desin. Bon, nou dir zanfan la, ou kone, tou kiksoz ena enn nom. Tab, sez, tablo, mir, tou zafer ena enn nom. Sa kiksoz la so nom, nou kapav reprezant li par ekritir. Nou ekrir so nom, nou ekrir li lor papie. Lerla sa, li vinn enn mo. Sa kiksoz la so nom la mem, nou apel sa enn mo. Parey kouma nou dir zanfan la koumsa, "Kouma to apele twa?" To apel Priya. Nou pou ekrir to nom Priya. Nou pou servi bann let pou ekrir Priya. Koumsa mem, nou servi bann let pou ekrir tab, pou ekrir mir, pou ekrir sez. Vwala, sa se bann let ki nou servi pou ekrir bann kiksoz, sa ki to pe trouve la, bann kiksoz ki to pe pronons so nom la, nou pou servi sa bann let la pou ekrir sa bann kiksoz la so nom. Mintnan, sak let ena enn son. Nou dir zanfan la, banann. To kone se kwa banann? Se enn fri ki to abitie manze. Nou pou ekrir banann koumsa. Nou pou servi sa bann let la pou ekrir banann. B, A, N, A, N, E. Tomat. Nou pou servi sa bann let la pou ekrir tomat. Zanfan la pa bizin konn ekrir banann, tomat la, hein. Nou pe montre li, be vwala, banann so nom, nou pou ekrir li koumsa, tomat so nom, nou pou ekrir li koumsa. Sa se isi, nou ekrir avion. Mintnan, nou pou dir li repet bann mo la. Ba, na, ne. Ba, na, ne. To, ma, te. Avion. Fer zanfan la remarke ki dan tou le trwa mo, li pe tann a, ba, na, to, ma, te, avion. Lerla ou dir li, sa a ki to pe tande la, peti, samem sa a la, nou ekrir li avek sa let la. Parey, nou pou dir li banane, boule, balon. Nou fer zanfan la remarke ki dan tou le trwa mo, nou pe tann b, banann, boul, b, balon. Sa, se lalet B. Nou servi let pou ekrir nom sa bann kiksoz la. Zanfan la, li bizin konpran let, se kwa? Nou explik li let, nou servi bann let pou fer bann mo. Apre, nou explik li se kwa silab. Apre, li pou konpran se kwa mo. Parski nou servi bann let pou fer bann silab, e nou zwenn bann silab la pou nou fer bann mo. Kouma nou dir li, mo, se ki ete sa? Se nom sa bann kiksoz la sa. Mintnan, let, nou kone A ziska Z. Mintnan, nou pe servi sa bann let la pou nou ranz bann silab. Nou pran B avek A, li fer ba. C avek A, li fer ka. D avek da, li fer da. Fa. B E be, C E se, D E de, F E fe, B I bi, C I si. Sa, nou bizin fer li dan form enn tablo, nou fer zanfan la resite, resite, pou, koumadir, li abitie ar li, li vinn pli fasil pli devan. Mintnan, nou repran lemo banane. Mintnan, nou fer zanfan la konte. Konbien let nou servi ladan? Anmemtan, li pe aprann konte tou la. Sa B ek A la, li fer ba. Sa bout la fer ba, sa li vinn enn silab. Dan sa silab la, nou servi de let, B avek A. Sa enn lot silab, N avek na, li fer na. Ba, na, N avek ne, li fer ne, ler li fer ba, na, ne. Kan nou met trwa silab la ansam, li vinn banane. La, zanfan la bizin konpran, sa enn silab, sa enn silab, sa enn lot silab. Get isi ki mo'nn fer. Mo'nn sanz plas sa bann silab la. La pou gete si pa vremem zanfan la pe kapav lir. Ler ou pe fer li lir sa, li pou dir ou N A na, B A ba, N E ne, kan nou met li ansam, li pou vinn nabane. Sa, li pa pou vinn tou d'in kou, tou de swit sa. Se peti a peti. Kan ou fer fer sa bann ze de silab la avek zanfan la, li fini konpran sak let ek so son ki asosie avek li, lerla li pou kapav zwe ar sa bann silab la. La, kan ou kas li, ou trouve zanfan la pe kapav lir nabane, savedir zanfan la pe konn lir. Li pe kone kouma li pou kas bann silab la pou li lir li. Me nabane pa vedir nanye, me selman ou pe trouve zanfan la pe konn lir nabane. Mintnan, nou ena bann vwayel A, E, I, O, U. La, peti a peti, ou explik bann zanfan la, parmi sa bann let la, A, E, I, O, U, se bann vwayel. Nou pran enn konsonn ek enn vwayel, nou fer enn silab. B, D, F, K, L, sa se bann konsonn. Nou pran deziem mo la kom enn exanp. Nou pran T ki enn konsonn, T ki enn konsonn, O ki enn vwayel, li vinn to. M li enn konsonn, A li enn vwayel, li vinn ma. Kouma li pou fer la? Li pou fer toma. Nou pran konsonn T, vwayel E, li vinn tomate. Lerla ou dir zanfan la, samem sa tomate ki mama servi donn twa manze, to kontan manze la, nou ekrir so nom koumsa. To, ma, te, to, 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 se lalet T. O, to, O, se lalet O. Mintnan, nou kas li an silab. Lerla nou fer enn ti ze. Nou dir si nou tir ma la, nou met li devan, nou met to la omilie, nou met te la isi, ki li pou vini? Li pou vinn matote. Sa, li vinn enn ze amizan, kot zanfan la pe aprann let, so bann son, e osi silab. E li pe konn marye sa bann silab la, li pe konn zwenn bann silab la pou li aprann enn mo. Koumsa, peti a peti, zanfan la pou devlop so konpetans pou li kapav lir. Antan ki paran, pa bizin ou fer travay profeser lakaz ou. Profeser la, li pe fer so travay dan lekol li. Me bann ti aktivite koumsa, kan ou pe fer li lakaz, sa pe ed zanfan la plis pou li kapav aprann lir enpe pli vit. Kouma mo pe fek dir ou o komansman, pa toulezour nek ou fer zanfan la resite A, B, C, D, E, F, koumsa, apre ou dir li al zwe, ou redir li vini resite A, B, C, D, koumsa. Non. Ou servi bann let la, ou fer bann silab, ou montre li kouma silab la pe asosie ansam, pe vini, pe fer enn mo. Aster ar sa ti mo la mem, nou fer bann ti ze. Kouma mo dir ou la, li fini koumsa, peti a peti, mintnan ou koumans kas li. Ou dir li mintnan, peti, lir sa pou mwa. La ou pou gete zanfan la, si li pou kapav dir ou, me M A ma, T O to, mato, T E te, matote. Si zanfan la pe kapav lir matote, savedir li pe kone. Nou pran sa mo la, B, b, B O U, bou. L E, le, bou, le, boul. Boul. La nou dir li ena sink alfabe ladan, sink let de lalfabe. Nou ena de silab. Mintnan nou fer enn ti ze ar sa. Nou tir sa bou la, nou avoy li par isi. Li bizin kapav dir ou, li pe fer lebou. La ou pou trouve zanfan la pe koumans konn lir. Me enn ti travay de repetision ki bizin fer regilierman, se fer zanfan la memoriz, resit so bann let, apre ou fer enn ti tablo, kot ena bann silab, avek bann konsonn e bann vwayel, ou fer li resite, resite, lerla ou fer bann ti ze kouma mo dir ou, ou asosie bann silab la, fer enn mo. Peti a peti, ou pou trouve zanfan la, li pou devlope, li pou koumans, li pou konn so alfabe par limem. Li pou resi rekonet so alfabe par limem, li pou koumans konpran silab, li pou koumans konpran son, li pou koumans konpran ti mo. Demin, li kapav dir ou, "Mama, papa, me kouma pou ekrir li? Li." Me mo ti pe fer twa lir silab. Kouma to pou ekrir li, lor lili ki to dormi la? Nou dir sa li an franse. Kouma to pou ekrir li? Li pou dir twa, LI, li. Lerla, ou dir li non, LI, li, se bon, se enn silab, me nou azout lalet T ladan, li vinn lili, sa ki to dodo laswar la. Sa se li. Sa lili ki to dodo la, so nom ekrir LIT, li an franse. Mo espere seki mo'nn explike la, mo'nn koz enn tipe la, kapav ed zot dan sertenn fason. Premie zafer, bizin ena boukou pasians ar enn ti zanfan. Bizin trouv enn ti letan pou li toulezour. Apre, lor internet, lor tousala, nou ena bann lezot ze ki nou kapav fer avek nou zanfan pou devlop so langaz. Parski boukou zanfan ariv dan klas trwaziem, katriem, ena zanfan mo'nn travay, mo'nn trouve, zot pa resi lir. Mo pou dir ou enn ti zafer dernie, mo'nn desinn enn panie, dizon, lor tablo, enn panie. Mo pa tro gran artis, dakor? Enn panie, enn ti panie nou'nn desine la. Right? Mo pou ekrir panie, PA, pa, NIE, enn nie, panie. Zanfan la ki li fer li, li asosie mo avek desin. Aster, mo redesinn panie ankor. Mo redesinn panie. Right? Mo redesinn panie, mo ekrir sa. Krwar mwa, mo'nn fer lexperyans, mo'nn travay, mo'nn trouve. Boukou zanfan pou dir, "Oh, miss inn ekrir panie la." Non, pa'nn ekrir panie la. Zanfan la bizin kapav dir ou, "Me miss, pa panie sa, inn ekrir lanie." Me se sa ki nou bizin montre zanfan, bann silab, bann son, e la, pa'nn ekrir panie, inn ekrir lanie. Isi, pa'nn ekrir panie, inn ekrir banie. Li bizin kone P, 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 panie, se lalet P ki fer pa, PA ki fer pa, panie. Mersi boukou. Si ena kiksoz ki zot pa'nn trouv bon, mo ti a kontan gagn zot bann komanter. Ena kiksoz zot apresie osi, mo ti a kontan gagn zot komanter. Mwa osi, mo pe kontign aprann, aprann pa fini. Si ena ankor dimoun kapav partaz so konesans, mo ti pou bien kontan. Mersi boukou.